Namun, kalau misalnya dengkuran itu sangat keras dan bisa dikatakan hampir setiap dia tidur ada dengkuran, ataupun bisa diobservasi oleh keluarga atau pasangannya pada saat tidur ada periode di mana dia berhenti nafasnya. Jadi kita lihat dari gerakan dada, ada periode dia berhenti, nggak bernafas, kemudian bernafas lagi gelagapan seperti orang hampir tenggelam gitu ya, atau bahkan sampai terbangun pada malam hari. Nah, ini harus hati-hati. Karena dalam perjalanan penyakitnya mendengkur itu bisa tidak hanya mendengkur, tapi juga disertai dengan OSA atau obstructive sleep apnea, yaitu adanya periode henti nafas pada saat tidur akibat adanya sumbatan di saluran hidung dan tenggorokan kita. Nah, ini harus langsung diperiksakan ke dokter THT.